Panetko sen hämähäkin pikapah istumaan? Istu hämähäkki. Makar, sanomo hänelle, istu hämähäkki. Aha, rupeauko hän nykyään pakkumaan? Ajau, katso vähän sel kaldavuta rattahat tänne päin. Pakkuu vai ei? Makar, pakui vai ei? Pakui. Makar, pakui. Aha, ole hyvä, nosta itse. Nosta sinä, nosta hämähäkin, nosta Brihan hämähäkin. Se meille pakui. Mitä voi pitää ruodoa? Kohendua. Sano Natasha, auta. Ole hyvä, auta. Ole hyvä, auta. Pietädä. Pietädä. Ot pietädä nenkä. Ota Natasha kuvaa. Вот, ota Natasha kuvaa, molotchu. A Natasha sinul kohendau sen Brihan hämähäkin kohendau. Natasha kohendau Brihan hämähäkin. Puuttuuko kohendua vai ei puutu? Вот, kohendin. Ole hyvä, ota. Nykyään uvessa istavuu pikappah. Sanomo istu. Aja. Makar, aja. Aha, pakkuu vai ei? Makar, pakkuu vai ei? Ei paku. Sanomo, ei paku. Ei, nyky uvessa ajau. Pakkuu vai ei? Briha hämähäkki, pakuut vai ei? Pakui? Pakui, uvessa istutamme. Istuta pikappah, вот. Sano, istoi. Makar, sano, istoi. Ei pakkunut. Sanomo, ei pakkunut. Aha, istu, nyky istu. Aja. Aha, pakkuu vai ei? Pakkuu vai ei hämähäkki? Makar, ei paku. Ei. Pakui vai ei? Makar, pakui vai ei? Ei pakkunut. No sehän ei pakui. Sehän ei pakui sinne divanan alle vieri. Aha, istoi pikappah. Hämähäkki, istoi. Istoi pikappah. Istoi pikappah. Sano hänelle läkkä. Pakui. Sanomo pakui. Pakui hämähäkki. Pakui hämähäkki. Pikapaspäin.